Don atum yo langhe langmeso lagi yo. Langhe langme kana. Langchor abu he yo. Aram pi kan ko. Non bang dambomlo dei yo, dambomlo. Dam, mandu an non nangle-etlo yo. Mandu an nangle-etlo. Seta dak lang he dei. Dambom nai lang. Dak bang hedi mandu pi-etlo yo. Mandu. Hedi mandu lo lagi. Non ni dam nang lapu anglong ho. Nanglangdun dei ho don atum. Uff, reng mepik ano. Wah, thengpi bin yo. Lang, arleng he yo. Karleng so ta kali pu pen jo bang. Hu, pu an lang. Uff, don atum yo. Ret nanglelo. Ha. Dak ta langmesen an yo. Place bang hedi. Seta dak kali lang. Dak bang ke nepuni atum arit lo. Rongpharhep arit lo dak bang. Non ne kedam nangji bang helopik lang. Hu pu lang yo. Ha. Domepik an yo, tomon vangpik. Nonsi soklim lang yo, nonsi. Mandu an pali si nang dei ho dak ta. Atum, mandu lo si nang dei ho. Aduh. Dome tan an yo. Mandu le-etlo yo. Seta dak ida dilo lengphi na. Langme tan an pe o. Non idam nai lang pu an lang ho. Paklang pon chung pa dei ho. Finally nangle-etlo dei. Rit an nangle-etlo yo. Pini ke dak lo. Mandu hu lo yo, mandu ha pan la. Non pali nang dei ho. Atum langme tan an yo. Mandu an pali si nang dei ho. Yo. Neli mandu dam-etlo, mandu bang he, paklang le dei, lak sida mulo man paklang pon non bang he yo. Kelangme ong mat he yo. Langme tan an yo. Scenery. Yo, soklem ta langmepik an yo, sepen non si asap sap lang kya. Lapen hu pun ta rit sai di lang yo. Ha pan ta rit lang. Inglong rit ang silun don. Putar yo. Langme tan an. Ke don atum, ne non mandu an pali pa dei. Mandu. Non nangkok. Ha, non bang hem damlo dei yo. Pini bang hem dam bo beyalo, arni kangsam mati yo dei. Arni avelo. Memory 4G pu jong kola si memory. Oh. Langme tan an yo. Bang, sini ada jeng. Tong tong ting ram bom bukan ke. Soklem langme thu lo dei yo. Okay, don atum. Non bang hem dam pu pulo yo. Pini vlogs bang la-an si kangton lo. Pini paklang pon thu pa dei ho.